Bienvenidos a esta nueva clase en el canal de YouTube. Hoy vamos a hacer una clase enfocada en el tema del bruxismo a pedido de ustedes que me solicitaron que diera una clase para tratar el tema del bruxismo. Vamos a hacer eso. Vamos a necesitar un bolster, vamos a necesitar una pelotita de tenis y mantas. Lo primero que vamos a hacer es un trabajo de liberación de toda la zona pélvica. Yo tengo aquí mi pelvis para mostrarles. Está la pelvis frontal, la voy a dar vuelta y aquí tenemos el hueso sacro y el coxis. Aproximadamente en el huesito del coxis, más o menos, puede ser un poquito más arriba, un poquito más abajo, ahí es donde vamos a colocar la pelotita. Entonces cuando nos acostemos va a quedar aproximadamente así. Entonces yo voy a dejar la pelvis a un costado, voy a tomar la pelotita, me voy a comenzar a recostar y voy entonces a colocarla en esa zona donde les dije. Si la ponen muy abajo se les va a escapar para adelante. Si la ponen muy arriba va a estar estimulando la zona lumbar y no queremos, ¿sí? Queremos que quede justo en ese punto donde donde termina prácticamente el sacro y empieza el coxis aproximadamente. Entonces vamos a dejar los pies separados y un poquito lejos de la pelvis, las rodillas. A mí me resulta muy cómodo juntarlas. Ustedes las pueden dejar separadas o las pueden juntar, ¿sí? Como lo sientan más cómodo. Vamos a dejar las manos apoyadas aquí con los codos en el suelo y ven que yo puedo poner las manos aquí abajo porque está la pelotita debajo, o sea que los glúteos están en el aire. Entonces vamos a comenzar a relajar. Vamos a empezar a conectar al mismo tiempo y a relajar. Vamos a hacer una respiración profunda. Vamos a ir entregando todo el peso del cuerpo hacia el suelo. Traten de sentir cómo la relación entre la pelotita y toda la zona pélvica es una zona importante porque hay como mucha ramificación nerviosa, terminación nerviosa en esa parte, es donde termina una parte de la médula espinal. Entonces van a tratar de relajar los órganos internos, suavizar la respiración. Entonces sientan como si desde la pelotita se empezara a relajar glúteos, lumbares, órganos pélvicos, suelo pélvico. Respiren suave y lento. Vamos a hacer 3 exhalaciones por la boca. Van a inhalar suave y lento y exhalar. Vamos a soltar los brazos como en la posición de Shavasana, llevando el mentón suavemente a la garganta. Y ahora van a inhalar hacia el pecho y sentir como si el aire
estuviese empujando el suelo pélvico hacia los pies. Y al exhalar, sientan como el suelo pélvico va hacia la cabeza. Inhalan suave, lento, y sientan como el suelo pélvico va hacia los pies, relajando toda la zona pélvica. Y al exhalar, sienten como el suelo pélvico va hacia la cabeza. Es decir, en definitiva, al inhalar, el suelo pélvico desciende y al exhalar, el suelo pélvico sube. Traten de respirar muy lento en cada inhalación y en cada exhalación. Inhalan suave hacia el pecho. Y exhalan relajando mucho más toda la zona abdominal, pélvica. Despacito entonces vamos a rotar la punta de los pies para afuera y vamos a mover suavemente las rodillas para afuera y para adentro. Muy suavemente. El suelo pélvico está conectado con el diafragma y a su vez está conectado con la mandíbula. Entonces relajar el suelo pélvico nos puede ayudar a relajar el diafragma y mandíbula. Una vez más, separamos rodillas, relajando glúteos, ingles, aductores, abdomen. Muy bien, entonces suavecito vamos a sacar la pelotita y vamos a observar ahora qué pasó, cómo sienten el apoyo de la pelvis. Les dejo para que me dejen en los comentarios qué sintieron cuando quitaron la pelotita del sacrocoxis. A continuación vamos a seguir entonces con el trabajo de la pelotita. Entonces nos vamos a recostar, vamos a colocar la pelotita justo en el occipital. Si ustedes levantan la cabeza así con una mano y palpan, ¿sí?, el hueso, hay una parte más puntuda, más sobresalida. Poquito más arriba de esa parte puntuda colocan la pelotita, ¿sí? Si la ponen más abajo, la pelotita se va a resbalar para abajo y la cabeza se va a caer al suelo. Fíjense que yo no estoy sosteniendo la cabeza, estoy sosteniendo el cabello. Y ahí entonces suelto, voy a tratar de correrlo para que se vea bien. La pelotita está ahí, ¿ven? Y mi cabeza está en el aire. Entonces muchos alumnos me dicen, se me resbala. Bueno, si se resbala es porque
la ponen muy abajo probablemente o muy arriba. Una vez que lo practican varias veces ya sale. Entonces vamos a dejar los pies apoyados, vamos a transmitir esa relajación de lo que hicimos recién hacia aquí arriba de manera ascendente. Y vamos a sentir todo el peso de la pelotita, de la cabeza, en la pelotita. Todo el peso. Vamos a respirar suave, exhalando todo el aire. Relajen los hombros hacia el suelo. Relajen la garganta. Traten de separar que la mandíbula pueda caer. A partir del apoyo de la cabeza en la pelotita empiecen a relajar todo el cuero cabelludo, el rostro, los ojos, la lengua. Fundamentalmente la zona más crítica, que es la mandíbula, la articulación temporomandibular. Van a imaginar como si en cada hombro tuviesen una bolsita de arena que les hace peso hacia abajo. Y dejen que el mentón se vaya acercando hacia la garganta, hacia la horquilla del esternón. Mandíbula relajada, lengua relajada. Ahora vamos a hacer un suave movimiento como si quisiésemos decir sí. Entonces, el mentón va para arriba, o sea, para atrás, y luego el mentón se acerca a la garganta varias veces, muy lento. Al principio, si no hay mucha práctica, el movimiento tiene que ser más pequeñito, pero después, si pueden, lo hacen un poquito más amplio. No sostengan el peso de la cabeza porque si no se va a contracturar la nuca. Traten de sentir el peso de la cabeza totalmente en la pelotita. Si por ejemplo sienten como mayor necesidad de dejar el mentón así, pueden dejarlo. Y luego vamos a detener. Después de haber movido, es posible que tengan que reacomodar un poquito la pelotita. Respiren profundo, pueden exhalar por la boca. Y ahora van a mover la cabeza de izquierda a derecha, de derecha a izquierda, como si quisieran decir no. Asegúrense de que los músculos del rostro estén completamente relajados. El bruxismo no es algo que tiene que ver solo con el estrés, es la causa principal, pero hay muchas causas. Pueden dejarme en los comentarios su tema del bruxismo, yo puedo ayudarlos también a aconsejarles. Entonces dejen ahora la cabeza, luego de hacer varias veces como el movimiento de no, van a dejar la cabeza quietita y vamos a hacer algunas respiraciones suaves. Recuerden, las tres zonas importantes para trabajar el bruxismo son relajar la zona pélvica, relajar el diafragma y la mandíbula.
Entonces ahora muy despacito, con una mano vamos a sostener la cabeza. Vamos a quitar la pelotita con la otra mano y van a observar cuando quitan la pelotita, ¿qué pasó? O sea, ¿cómo sienten ahora no solo la cabeza, sino también la zona alta de la espalda, los hombros? Registren. Y me gustaría que también me dejen en los comentarios qué sintieron cuando quitaron la pelotita. ¿Qué sensación? Y muy despacito entonces lleven las manos al cuerpo. Y vamos a seguir con la siguiente parte de la clase. Muy bien, ahora entonces vamos a continuar con movimientos específicos que vamos a hacer para relajar. Entonces yo me voy a sentar en la postura de Sukhasana. Vamos a dejar las manos en los muslos como si fuese la postura de meditación. Entonces vamos a comenzar con movimientos de la mandíbula, ¿sí? Vamos a dejar fija la parte superior, la cabeza, y vamos a mover totalmente la mandíbula. Entonces, el primer movimiento que vamos a hacer es mover la mandíbula de izquierda a derecha, de derecha a izquierda. Así, entonces vamos a desplazar varias veces hacia la izquierda, hacia la derecha. O sea, tienen que dejar caer la mandíbula y ahí la desplazan. Y vamos a tratar, entre cada uno que hagamos, vamos a abrir la boca no muy grande, porque no queremos aquí lastimar la articulación temporomandibular, pero sí vamos a abrir imitando como si bostezáramos, ¿sí? Y cerramos. Ahora vamos a sacar la lengua, ¿sí? Vamos a abrir la boca y a sacar la lengua hacia afuera y a relajar. Aflojamos, tragamos saliva, otra vez abrimos la boca, sacamos la lengua y relajamos, podemos tragar. Una vez más. Y relajamos. Y si tienen ganas de bostezar, bostecen todo lo que quieran y puedan, o imiten bostezos, que os ayuda mucho a liberar la tensión de la cara. Luego vamos a hacer ahora como desplazar, como si fuese un cajón. La mandíbula se mueve para adelante y luego hacia la nuca. Entonces empezamos a desplazar hacia adelante y como si fuese un cajón se mete para adentro. Más o menos 3 veces lento. Observen que hay cambios también auditivos, porque el movimiento aquí de la mandíbula va a referirse también hacia la articulación temporomandibular. Muy bien. Luego vamos a hacer... Abran la boca nuevamente si quieren bostezar otra vez. Muy bien. Y luego vamos a hacer un círculo. Entonces vamos a desplazar la mandíbula hacia la izquierda, luego hacia abajo abriendo la boca, luego hacia la derecha y finalmente cerramos, ¿sí? 3 veces para un lado, 3 veces para el otro. Comenzamos hacia la izquierda. Vamos a la izquierda, abajo, derecha y arriba, otra vez. Muy bien. Respiren profundo. Relajen los hombros, exhalen si quieren por boca. Y ahora lo hacemos para el otro lado. Entonces vamos a desplazar hacia la derecha, hacia abajo, a la izquierda y arriba.
Sigan, está tal cual como un círculo, ¿eh? Es como un círculo en dirección hacia la derecha ahora. Muy bien, uno más. Traten de liberar, soltar, hacerlo lento y consciente. Muy bien, entonces despacito vamos a sentir, explorar, dejar caer la mandíbula, soltar. Y vamos a aflojar un poco el cuello. Entonces vamos a dejar caer la cabeza hacia la derecha. Y vamos a extender la punta de los dedos de la mano izquierda como hacia la izquierda y un poquito para atrás. Aquí el pecho se tiene que abrir, también se tiene que estirar toda esta zona. Y si quieren sentirlo un poquito más, le ponen la mano derecha arriba y ayudan a abrir con conciencia. Bostecen si quieren mientras están haciendo esto. No cierren los dientes, mantengan la boca cerrada, pero los dientes separados y la lengua también. Observen la respiración en el pecho. Y ahora despacito regresan. Vamos suave para el otro lado, dejamos caer la cabeza hacia la izquierda. Fíjense de tener la cara de frente. Esto lo pueden hacer mirándose a un espejo, porque a veces hacen esto o esto, ¿sí? Y la cara tiene que estar bien de frente. Entonces extienden la mano derecha y ponen la izquierda por arriba y suavemente traten todos sus músculos con mucha suavidad, especialmente en este tema, porque ya hay bastante tensión, bastante resistencia, entonces quieren relajar, quieren ayudar, quieren contribuir con su cuerpo, estimulando el sistema nervioso a balancearse. Despacito vuelven hacia el centro, acomodan la cabeza, observen cómo se sienten, vuelvan a tratar de bostezar, intenten provocar bostezos. Bien, a continuación vamos a hacer una postura restaurativa que va a ayudarnos también a relajar. Vamos a colocar el bolster, vamos a poner manta para la cabeza, ahí, y entonces nos vamos a recostar. Yo tengo otra manta aquí que la voy a enrollar de esta manera y la voy a colocar para los pies. Entonces voy a poner planta con planta, voy a pasar la manta por arriba de los dos pies y luego por aquí abajo. Voy a hacer ese enganche ahí y voy a dejar, me voy a dejar deslizar con el abdomen hacia adentro, relajado, pacífico. Y ahí vamos a quedarnos respirando suave y tranquilo. Pueden tener los pies un poquito más adelante si prefieren. Y ahí vamos a tratar de sentir cómo se relajan los pies. Esto sería como una especie de Shavasana, ¿sí? Si no tienen el bolster, pueden poner una, digamos, una manta enrollada debajo de la espalda. Y van a dejar relajar aductores, ingles, suelo pélvico. Relajen todo el contenido abdominal, el contenido pélvico, las lumbares.
Traten de no retener las rodillas para arriba y relajar el diafragma en cada respiración. También, si quieren, pueden poner las manos en las costillas para sentir cómo respiran. Inhalan hacia el pecho, suave y lento en 4 tiempos, y exhalan en 6. Relajen los hombros, relajen la garganta, por eso es importante que la cabeza no se vaya para atrás, que el mentón esté hacia el esternón. Si quieren hacer un suspiro, pueden hacer un suspiro. Yo prefiero dejar los brazos a los lados porque eso me ayuda a abrir más el pecho y mejorar la respiración. Entonces, en cada exhalación van a soltar lo que tengan que soltar. La mandíbula es una zona que se contractura y apretamos los dientes justamente porque queremos retener o porque inconscientemente estamos reteniendo pensamientos, reteniendo ideas, reteniendo cosas que no pudimos manejar o emociones. Entonces van a tratar de soltar en cada exhalación. Todo eso que inconscientemente nos guardamos y por eso apretamos los dientes. Asegúrense de relajar el entrecejo, la frente, los ojos, los párpados. La respiración fluye con mucha calma. La lengua flota dentro de la boca. Muy despacito ahora entonces. Van a llevar las manos hacia el cuerpo, van a estirar los brazos, desperezarse, apoyar la planta de los pies y extender todo el cuerpo larguísimo. Muy bien. Entonces, de esta manera nos vamos a girar sobre un costado y nos vamos a ir sentando despacito y ya estarían listos para terminar la clase, para irse a acostar. Como les dije,
uno puede después de esta clase ya directamente irse a dormir. Recuerden que el bruxismo no es algo que se va de un día para el otro, necesitamos hacer mucho de estas prácticas, ver si a lo mejor un día no se puede hacer todo completo, pueden practicar lo que más les hizo sentir bien. Y bueno, cualquier cosita, me gusta que me dejen los comentarios cómo se sintieron, en qué les sirvió, cómo los puedo seguir ayudando. Y si no están suscriptos, se suscriben al canal y así les avisa cuando hay un nuevo video. Muchas gracias. Namaste.